Tervist, sõbrad! Täna hommikul ma lugesin õpetussõnade raamatut, peatükk 19, ja kui ma jõudsin salmini 15, jäi see mulle eriliselt silma. See on huvitav, kui me loeme pühakirja aeg-ajalt, isegi need kirjakohad, mida sa oled kordi, võib-olla 10, isegi 100 kordi lugenud. Ühel hetkel sa märkad midagi uut selles. Mitte me räägime siin mingist uuest tõest, aga teise nurga alt asja mõistmine ja nägemine. Ja see on, miks Jumala sõna nii hea ja tähtis on, et see on ammendamatu. Seda võib lugeda terve elu, ilmselt terve igaviku ja ikka saada uusi arusaami sellest. See salm kõlab siis niimoodi. Ja selle salmi teise poole peale ma tahaks natuke tähelepanu pöörata. Esimene pool ütleb niimoodi, et laiskus langetab sügavasse unne. No ilmselgelt see ei ole ilmutus kellegi jaoks, kõik saavad sellest aru. Teine pool ütleb, ja hooletu hing näeb nälga. Hooletu hing näeb nälga. Siin võiks ka öelda niimoodi, et hooletusse jäetud hing näeb nälga. Ja mida me siit mõistame, on see, et me peame oma hinge eest hoolt kandma. Nagu kuulus kevade filmi salm ütleb. Meie hinge eest tuleb hoolt kanda. Ja hoidma seda erksana, hoidma kogu aeg oma hinge töös. Hooletu sõna siin algtekstis viitab tegevusetusele, laiskusele ja siis ka kaudne tähendus nagu petetud olemisele või reetlikkusele, mis ilmneb ka, kui me arvame, et me lihtsalt kulgeme elus. Me ei pea oma hinge, me ei pea oma tähelepanu kontsentreerima, me ei pea oma hinge arendama. Et asjad juhtuvad niisama hästi meile kui neile, kes pingutavad ja distsiplineerivad ennast. Siis selles sõna tüves on ka sees selline petlikkus, ehk et me tegelikult petame ennast. Nüüd, kui sa loed raamatut, sa kasutad oma kontsentratsiooni. Me ilmselt oleme muidugi kogenud seda, et lugedes raamatut, kaasa arvatud piiblit, võib-olla eriti veel piiblit, et ühtäkki meie kontsentratsioon kaob ära. Sa märkad ennast mingi rea pealt raamatus ega tea, kuidas sa sinna jõudsid ja mida sa vahepeal lugesid. Sellepärast, et sa küll vaatasid silmadega neid raamatus olevaid lauseid, aga su mõte oli rännanud kuskile mujale ja sa kaotasid kontsentratsiooni. Ja see on võimalik kontsentratsiooni hoida. Klassis, koolis, me oleme pidanud seda tegema eksamiteks valmistudes, lihtsalt mingi konkreetse asja peal tähelepanu hoides, kuni sa selle selgeks. See on aju kuumeneb, ma mõistan, see on paras press ja väljakutse ja siis, kui mingil hetkel lihtsalt nagu vaatad kas või kaugusesse või midagi lõdvemalt lased ehk mõtled midagi muud, on kohe lõõgastav tunne. Aga kui sa vaatad telekat suure osa oma õhtust, siis telekas on mentaalne komfort. See lihtsalt on nagu komm. Mõnus, see annab sulle energiat, võib-olla, kui me räägime kommist, süsivesikutest, aga sinu ihu ei saa ehitada ühtegi kude sellest ülesse. Ja raadio kuulamisel me peame ette kujutama, kuidas see inimene, kes seal teispool eetri siis vahendusel meile mikrofoni taga asju räägib, et võib-olla milline ta välimus on ja tema hääletämbrist me püüame kuidagi tuletada, muhke ta võiks välja näha. Ja peame nagu kaasa mõtlema, kui me kuulame uudiseid, kui me kuulame mingit järjejuttu või midagi sellist. Või lihtsalt arutelu inimeste poolt. Aga telekas ei ole isegi vaja seda teha. Sa näed, sa kuuled, kõik on sulle ette tehtud, sa lihtsalt istud sellise zombiliku pilguga oma toolis, tugitoolis ilmselt, ja lihtsalt jõllitad.
see on hämmastav, kus pole nii, sa võid hakata lugema piiblit õhtul ja võib-olla peale õhtusööki ja tunda, et no ei suuda kontsentreeruda, ei suuda. Ja siis pannad teleka käima ja lihtsalt niisugune väsimus on peal ja lihtsalt natuke lõõgastan ja lähen ära magama. Ja siis vaadata 4,5 tundi järjest telekat, ilma et sul mingit probleemi oleks uuesti une peale tulemisega ja kontsentreerumisega, sest telekas ei vaja suurt kontsentreerumist. Nüüd meie hing koosneb meie mõtlemisest, meie tahtest ja meie emotsioonist. Ja need kõik vajavad rakendamist, arendamist, tööle panemist. Neid ei saa jätta hooletusse. Kui me räägime oma tahte rakendamisest, me vahest räägime inimestest, kelledel on suur või tugev siis tahtejõud. Sul on ikka väga suur tahe seda teha. Sul on väga tugev tahtejõud. Me imetleme sportlasi, me imetleme teatud aladel saavutajaid. Aga nad kindlasti ei sündinud sellise tahtega. Seda tahet tuli rakendada, arendada. Iga kord, kui sa millegile vastu seisad oma elus, selle asja mõju sinu elule väheneb. Millele iganes sa alistud, näiteks alkohol, narkomaania, pornograafia, selle asja mõju sinu elule jätkuvalt suureneb, kuni sa oled selle täielik ori. Aga kui sa vastu seisad liha soovidele, lähed trenni ka vihmaga ja teed teatud asju järjekindlalt, olles otsustanud ja see, kus otsused tulevad sinu tahtest, mis pole nii, siis sa iga otsusega tugevdad tugevamaks oma iseloomu. Meie iseloom koosneb otsustest. Iga otsus kas nõrgendab, murendab või tugevdab meie iseloomu. Nii et tugev tahe on arendamise tulemus. Peter J. Daniels on kirjutanud terve raamatu Willpower ehk et tahte tugevus. Ja mõtlemine, samuti osa meie hingest. Mõtlemist on võimalik arendada. Kui sa näiteks loed palju raamatuid, see arendab sinu mõtteid, avardab sinu arusaamist, laiendab, me ütleme, silmaringi. Ma mäletan, kui ma olin väike poiss. Ma ei mäleta muidugi täpselt vanust, aga ühel hetkel ma korjasin meie raamaturiiulist ja muidugi ema oli selle raamatu toonud. Korjasin raamaturiiulist üles raamatu nimega 20 000 ljööd vee all, Jules Verne raamat. Muidugi ma ei teadnud sellest kirjanikust midagi, ma ei osanud midagi hinnata seal, see oli nõude aeg ja kõik nii. Aga ma mäletan, et kui see raamat, ma avasin selle ja hakkasin seda lugema, muidugi Jules Verne on haruldaselt hea ulmekirjanik ja ta oskas kohe raamatut huvitaval viisil pihta hakata. Et ma lugesin ja leidsin ennast olevat nõnda kütkestatud selle raamatu loost, nendest pisiasjadest, vastuoludest, faktidest, asjad, mis juhtuvad seal, et ilmselgelt ma lugesin selle läbi rekordkiirusega ja siis haarasin tema teised raamatud. Ja see, mida see raamat minu arusaamises ja mõtlemises tegi, oli see, et ma hakkasin ka nägema teatud laiendusega maailma ja kui ma kirjutasin oma kirjandid, mis vanasti koolis olid võib-olla 2 lehekülge, võib-olla 3 lehekülge heal juhul, me kõik mäletame, nõude ajal kirjandite kirjutamine, see oli niisugune, sa pidid seda pastakast välja imema, see oli väljakutse, see oli raske. Ja ühtäkki pärast seda, kui Jules Verne'i raamatud olid mind inspireerinud, ma võisin kirjutada terve vihiku täis ühte kirjandit. Nüüd mu kirjavead ja eesti keele grammatika oli kohutav. Ilmselt ma ei ole siiamaani hea eesti keeles. Mõned teavad seda. Aga sisu eest ma sain alati 5 või 5+, sest mu mõtlemine oli laiendatud. Üks viis oma mõtlemise eest hoolt kanda on mõelda teatud teemal. Albert Einstein ütles niimoodi, et paljud mehed mõtlevad kogu päeva kõigile asjadele, igasuguste asjadele. Mina mõtlen terve päeva ühe asja peale. Tema relatiivsuse teooria võrdub endise ruudus, muidugi tuntud ja kuulus valem, aga
siiamaani inimesed imetlevad, kuidas sellise idee peale, mõtte peale tulla, mida Albert siis maailmale tutvustas ja selle läbi muidugi kogu meie tuntud teada füüsikat muutis ja arusaama maailma toimimisest. Nii et meie mõtlemine on midagi, mida me saame distsiplineerida ja kui sa lihtsalt otsustad teatud teemal mõelda, teatud teemal võtta selle teema endale eesmärgiks, minu pärast kas või kuidas teenida natukene rohkem raha, mõelda kõigepealt, kelle käes on see minu raha, ühesõnaga, kellele ma võiksin teenust osutada, mida maailm vaja, mis on nende probleem, kuidas seda täna tehakse, kas ma suudaksin seda teha paremini, kui teised teevad ja lihtsalt kontsentreerunult mõelda ühe asja üle ja sa võid leida seda, et sa suudad äkitselt tulla ideede peale ja lahenduste peale ja avastad endas potentsiaali, mida vanasti sa ei arvanud endas olevat. Lihtsalt sellepärast, et sa hakkasid kontsentreerunult mõtlema mingi asja peale. Sama on Jumala sõnaga, sama on Piibliga. Kui sa lihtsalt loed seda nagu kergelt, pealiskaudselt, ilmselgelt sa ei saa sellest midagi, see ei paku sulle midagi. Sa pead seda sisse kaemama, sa pead selleks pingutama. Nii nagu varanduse otsimine maast. See, et sa siit-sealt korra labidiga tuhlad, loomulikult ei ole midagi nii lihtsalt leida, aga kui sa hakkad tõsiselt kaevama, rakendad riistapuusid nagu metalli otsida ja nii edasi, et leida ja siis teed kõvasti tööd, tõenäosus, et sa midagi leiad, on suurem kui see, et sa lihtsalt käid ringi ja varbaga lööd mõne mätta aeg-ajalt teistpidi. Nii et üks vahe on teadlik kontsentratsioon ja suund ja teine on juhuslik ja aeg-ajalt midagi teha. Nüüd samamoodi me saame oma emotsioone arendada ja loomulikult kontrollida. Kindlasti ei tohi me lasta oma emotsioonidel juhtida meid ennast. Kibedus meie südames ei ole mitte kellegi teise süü, vaid me ise mõtlesime ennast kibedaks. Andeks andmatus, sama teema, kas pole nii. Me väntame seda asja oma peas, kuni see emotsioon juurdub meie sisse nii tugevalt ja muuseas vihastumine on õpitud tegevus. Oled sa tähele pannud, kuidas inimesed viha väljendavad teatud ringkondades, lapsed, kuidas nad teevad seda üsna sarnaselt, nagu teevad seda nende vanemad. See on õpitud tegevus ja see areneb tavaliselt edasi, kasvab ja sa ütled, ma ei suuda ennast talitseda. Hei, kui see sama olukord, mis pani sind seal vihastuma ja vanduma ja võib-olla sa võtsid selle asja, viskasid vastu seina sodiks. Kui president oleks sinu juures või sul oleks tähtsad isikud sinu ümber või tead sinu, võib-olla abikaasa puhul me olemegi üle lasknud asjad, aga kui sa oled, ma ei tea, esmakohtumisel kellegiga, kes on väga tähtis isik sinu silmis, võib-olla su date, aga vahet pole. Sa jälgid väga, kuidas sa oma emotsioonidega ringi käid. See, mis ennem kukkus maha, sa olid üksinda, sa karjusid ja vihastusid ja röökisid seal ja siis, kui see juhtub, siis kui peaminister on su juures, siis sa oi, kukkus korra maha, käed natukene rabedad, aga nii et see tõestab seda, et meie emotsioonid on meie võimuses täiesti, kes pole nii ja meil tuleb neid koolitada, mitte lasta emotsioonidel meid juhtida. Nõnda siis, kui me jätame oma hinge hooletusse, pole ime, et me näeme nälga ja edu tuleb teatud konkreetsete põhimõtete rakendamisest. Kui me iga päev seda teeme, nagu ütles keegi väga hästi, et edukad inimesed teevad iga päev midagi, mida mitteedukad inimesed teevad vahetevahel, juhuslikult, kui neil see meelde tuleb. Ja ükski edukas inimene, keda mina tean, ei ole nendes valdkondades, on see siis nende mõtlemine, on see nende tahe või emotsioonid jätnud oma hinge arendamata. Nad ei ole oma emotsioonide võimuses, nende tahe on konkreetne, nende tahe on tugev, saada mida nad tahavad ja nende mõtlemine on kontsentreeritud. Ja pole ime, et nende käsi käib hästi ja neil on edu nende elus. See, mida õpetussõnade raamat meile õpetab. Olge õnnistatud.